ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅ ꯂꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯎꯕ ꯍꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕ ꯎꯕ ꯍꯥꯜꯂꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯐꯤꯖꯥꯃꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯅꯅꯤ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ, ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯦꯅ ꯄꯪꯊꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯕ꯫ ꯀꯥꯡꯍꯧꯕ ꯆꯥꯛꯀꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯅꯒꯦ? ꯍꯥ? ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯕ, ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯇꯟꯕ ꯃꯧꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯖꯣꯝꯖꯥ ꯖꯣꯝꯖꯥ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯟꯕꯗꯨ ꯄꯗ꯭ꯔꯠ ꯄꯗ꯭ꯔꯠ ꯊꯠꯂꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯐꯥ ꯀꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯃꯇ ꯃꯦꯠꯄꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯒꯦ? ꯍꯥ? ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯒꯦ? ꯅꯄꯥꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯃꯧ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯏꯇꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯞꯄꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣꯗꯅ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯧꯅꯗꯦ, ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏ꯫ ꯅꯇꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯇꯩꯗꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯒ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯦ꯫ ꯏꯇꯩ ꯍꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯇꯩꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯣ꯫ ꯏꯇꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯏꯔꯨꯖꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯕꯥꯖꯤꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯕꯥꯖꯤꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯁꯤꯗ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ, ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ? ꯃꯧꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯗꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯊꯣꯡꯂꯝꯗꯦ, ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯦꯠꯂꯝꯗꯦ, ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯡꯍꯧꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯦ, ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯀꯨꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯦꯡꯅꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯄꯩꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯧꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯧꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯃꯨꯕꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯧꯅꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯑꯁ, ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯈꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒ꯫ ꯃꯧꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯂꯧꯅ ꯂꯧꯅ ꯏꯆꯦ, ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯍꯜ ꯕꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩ ꯑꯍꯜ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯣꯠꯂꯒ ꯁꯤꯡꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏꯗꯒ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤꯕꯀꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯈꯦꯠꯅꯩꯗ ꯏꯄꯥꯝꯒ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯥꯗꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯩꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯅꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ, ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯔꯦꯝꯊꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯈꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯗꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯛꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯁꯦ ꯂꯋꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯧꯅꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯨꯛꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯗꯦ꯫ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯈꯤꯛꯂꯗꯤ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯏꯔꯨꯖꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯗꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯦꯗ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯣꯝ ꯀꯣꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ 2 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯂꯧꯅꯤ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯤ, ꯐꯅꯦꯛꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯍꯦ,
Thoinudu mi takibra haibagi mawongda khawang haiphet yengi. Maungnaw su masindu melaga singju mayan singaduda ipa pakhana yenglaga thongjilda ngari pairaga leplibi mase amubida amuk yengi thadoina. Sanahal kai sakhige. Sil khara pufam thiruni na sakhibani. Mau amubina iche ngari sini yaratra yengo. Thadoina. Sidi ko nakhiroi. O adu iche awat pasingse khara khaigatnarase. Haidi mayam chamina doinina. Thadoina. Kaino haise. Noi swai lawaidadi sumaina khaigatnaraga sabra haise. Aikhoi duaidadi tongna debo. Angam mi amana sat thangdoklaga athum chanaina. Maungnauna. Kaino iche. Akhoi che ngangnabu wada ai paksilakano. Lawai du yum palaklaga lawai kaina. Kaino maungnaw. Nase da haibu wasida nangna to yam sorry duna. Mau amubina. Khanara no he. Noisu is adogibu. Akhoi se thadoidi dong ni. Maungnauna. Dong dagini soinarakliba mayamsi. Amubina. To oyare nangso. Adoiche nangnaw nupa do luhungba machatni hai. Nahangi itegi phaizom do amukta waigi. Thadoina. Nangbu adugi phaizom do waikraga thinbu thilabo. Tha ni suradaine. Mamal adum wangbu phini. Akhoi ta sauna manaw nupa gi tamlakpani. Amubina. O hanai do adudi piji aina haibadi anobado adu amukta waigi haigi tawbani. Kona pulap suraga pirage haiba. Tanjaduda maunawgi nupa Sanahaldu suktharaga changlai. Maunawna singju mepadu leplaga. Kaidore da Sanahal phangdrabo. Phangdre. Ai awangi tayaimada amukta nganglukhigi. Maunawdu singju hapa kompaktu singju mena grong launi inthoi. Yare sil khara thibabu numit atu yam sangbro. Thabak subu salo susatbro. Ha nang chapraba. Ikaidro ipamdagi purak tan sari do. Namaido karimta pandraba. Numit mari mangani ipamna leibuda. Chaibu sai sangdo. Sida saba phangrona. Ha. Sida saba phangjabraba. Sanahaldu khumdi. Adha moragu mamaidu luktharaga tumina dum luktharaga leplaga lei. Warisigi marak thatna karigumo pham amata singduk chahuge. Adha mora haibadi aikhoina phamnariba moradugi tangkhai haibani. Wahan thokti nupina phamjilaga thamba nupa haibani. Hojik Warriasigi makha mayam taminarasi. Maunawdu kompakti yawa singjudu amuk melaga thadoida. Iche chause. Sanahal gidi khaido aroidro. As khaido arono pizauno. Sanahal na tapna. Tingkot masa amadi thamuhe. Ta saubudagi pot mayo mapurakli. Masiga horen marinaba. Thadoina. Khaidok pikro. Mau amubidu tumina leplambadagi Sanahalgi singju khaidoknaba tengko lauthokpa maunawgi sakhumda sankri. Maunawna. Iche chaba horodana. Thadoina. Aidi sararoi. Nang selaubada natin yam songkri. Nongma thadoigi manempuk lehaugi manaw nupagi masanupi ama lehaugi yumda laklammi. Mamingna thaza kawi tasengbagidi thazadu lehawna magida layulaw haina kawbani. Thadoidu laikai koiraga halakpada thazadu lehawga thongalda leplaga lehawna thazada. Napina roldi suna puraklabro. Ha. Thajana. Purenine. Namaga napagadi kari hayawi. Kuini leiba yani yaroido hayawbro. Kem haidi nine ichinasu adum chalo hairi. Thadoidu masanupidu pamlaga lambida lakna. Kana oirisano imaga wari sanari angangsina. Piyon mo irisala. As pigi lausilu batare. Silgase masanupada amu piyo harak batare taurisi. Thadoidu angangdu pamlaga hobe mayumna sangsilai. Ima, ho ima, pido lausilu kinuko. Nasanupado hadakti silam sili haibani. Hawan bega singyan bagi gaiga lobaga makok pairi bani ma. Thazadu thadoida ngakna yengi lehawna thadoida. Aina ngasi phawba noidagi lupa ma si sage si legedana niba yawkrabo. Ha. Bema thaza jango napinaro singdo hongdoklaga kaithil thoklusi. Lehawdu ingangakna thadoida yenglamlaga lehawga sangkri. Numidang wairamni thadoigi nupa inaubadu
ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯝꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯤ ꯎꯗꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥꯗꯤ 이마기 만나다 짱래가 까리 자닝게나 암당 미루키기 이나우바도 마마기 만나다 짱래 마 까리 레이도이노 마미야 양강도 나 드마보 레하우나 마니 까이노 레사비 파라드라 하 낭디 누피 헥 티히부터기 마미야가도 로이나 까우라마니다 낭부 안강시 까리 비자게 하리노 하 다자 까리 자닝이 나테이다요 시다 ngabe yolise chaning bama kudobi thilo ingtapna mong hazadebi thazana itai aidi isam sam ma saningi hangam thongba ma sase hei numi khudingi sadaw na tene bizaba sungamoi apa mado sasa hairo na trane ne ngayon bi ne duna bema natai se babuk yamna phabani apa ma le halo sabde kai gano ko na sa son mani thazana nene nang khalo inaubana onthokpane ine ngada sumai tawro puklawbido asomgi angangbudo songi sire inauba hoi adumaga napi sabi mayade leiribudo adumaga imana paibu khawsida hapjinbiro lupa kayano ima alu adagi tilhau chana maroi marang arokpa leiribu natro leihauna leibani inauba inaubado sel sana hairoima nang ta saudo matomta chingdagi sing thabado kamgataba mande nangi thabakto nongmani lepaga yawbi udana hoima ihe singbu mai tharabro nahan mai thakrabani sing thup haukrabani manglemdo ngarangdagi chatlabani numidangni leihau inauba thadoi moya homdu chakhumda sak thongli inaubuna nga semli lehau su phamli thadoina angang do manangol da puraga ima angang se thasdang hak lawan sira kadaino aingonda piro somda thazadu lehau gi nupa inauba gi namappa mangol zawga magi phamungda thazaga phamli mangol zawna nangbu sida dum leirodana ha nahaido sida dum tamlo mama ayada leri phajna tamba ngamde bajisu thabak manam ta sude imasu nongmage phangba thabak suraga imung pu leiri isena phi sabagi phangba sel duna imagi mateng pangbani adugini nanena nangsida lehelani hadena kauri base napabu thabak su sujabro sude hidak thaklaga dum le aikoi silinauda baji waraknaba nupa makhak yaurambadi phadongni mama nongmanini haukhre inaubadu ngasidi thabak satti thadoisu thaza leibadagi angang do botanbagi ningai masa hurakli thadoina inaubada moi anigi kada tamo chatlanu kaidobage isingdo itei dum jingta jarasani hei mi makhakna ngamba thabak na tine nang horen imaga sak thin balakpada yaurudana noide imphal masani na chingdagi singyalaga kumamagi singnokpa kaido amutu uzaram khiroi aina singna laklaga angangsina pukhida thadara mo hairo karino thadoi nangon sing do haibro sing thabu yengbada angang pobuna yengba yade haiba khulbu mi singna haiba leite ko karino tamo adok yamna lapkhrabadu bu angang si poraga imagi matung ko ino hairo yumsida mi arema mayam leise tamodi uramoine inaubadu puri khongrau sesin mi aremba haidi kana no haise baji leiri ima leiri aduga imani yokpa lesabi masa masu leiri sini baji di singpunaba paya siri sidi imasu sak thongli lesabi masa sisu yungi waisi wairamba yamga tawdana noigi mohut sinbiri mahai tambagi leirsu padoini wa ngangwada tungmang yengo kaino tamo aisu thongsilon sillaga yenga ngangine mapaldagi mangol zawna hei nauba noi ngangnaribudo tabade am hangkoi ko payase sibo loirabani nayamadu ngairamlani thadoi nangangang do lobo talabadi pukhri dara turel dara amaita thadaramo lesabi masa sidagadi lawairamunu ko mangol zawdu mangol masina leplaga imphal ni ngol ni kaidana
ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯉꯛꯁꯦ ꯊꯦꯛꯀꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯎꯄꯨ ꯈꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯇꯥꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝ ꯆꯤꯟꯅꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯂꯨꯝꯅꯕ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯥꯟ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯕꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯁꯨ ꯁꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯥꯗ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯆꯥꯎꯒꯗꯨ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯔꯇꯤꯇꯤ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ꯫ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯕꯥꯖꯤ꯫ ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯂꯝꯂꯣꯏꯗ ꯅꯪꯉꯣꯜꯗ꯫ ꯇꯝꯗꯦ ꯕꯥꯖꯤ꯫ ꯑꯔꯔ ꯍꯩ ꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯣ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯊꯥꯛꯄꯣꯏ ꯊꯥꯛꯇꯕꯣꯏ ꯊꯣꯡꯂꯝꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯔꯝꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡꯗꯨ ꯑꯀꯨꯠꯄꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯁꯦ ꯐꯨꯟꯒꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯣꯅꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯆꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯠꯅꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯕꯒꯤꯒ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯕ ꯇꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯀꯅꯨ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡ ꯀꯤꯂꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯕꯣꯞꯇꯨ ꯊꯥꯖꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯊꯥꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯐꯩꯒꯨꯝ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯊ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯔ ꯇꯧ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯨꯞꯄ ꯈꯔ ꯆꯠ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯇꯥꯔ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯍꯦꯃꯟꯕꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯕꯒ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯠꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯦꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦꯍꯦꯕꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯃꯣꯠꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯝꯊꯤꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯎ꯫ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ꯫ ꯊꯥꯖ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤ ꯇꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ꯫ ꯃꯝꯍꯜ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯝꯍꯜ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯎ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥ 5ꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ꯫ ꯊꯥꯖ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥꯝꯗ ꯁꯨꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯌꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯧꯅꯥꯎꯒ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯧꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯧꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯍꯧꯌꯥꯟ ꯌꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯆꯩ ꯅꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯧꯅꯥꯎꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯊꯛ ꯀꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ꯫
ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ ꯕꯥꯖꯤꯗꯒꯗꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯩꯌꯥ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯅꯕ ꯊꯥꯡꯖꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯧꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 이ꯇꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯪꯒꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯝꯃꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯅꯪ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯒꯦꯔꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯃꯧꯅꯥꯎꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯧꯅꯦ ꯃꯧꯅꯥꯎꯗꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯈꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯨ ꯃꯧꯅꯥꯎꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯤꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯩ ꯃꯧꯅꯥꯎꯅ 이제 ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯑꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯛꯁꯤꯗ ꯊꯥ 3ꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ 이ꯍꯦ 이태마 ꯁꯦꯜ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯒꯦꯗꯅ ngasi ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯡꯂꯛꯀꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯝꯒꯗꯧꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯌꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯐꯨꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ngasi ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯂꯝꯀꯦ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯎ ꯑꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯠꯂꯒ ꯆꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯔꯋꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅ ꯈꯥꯛꯑꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯪꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ आदा दम तमगे अवाद अपासिंगदो आदा थिंबिरोना हाइगदबनी होय अय हाइगे नंग लाखग इमुंगसे हेना मही लागे ऐसु युमना सुलै लेनिंग्रे हाना लेनिंगमदब सांगदुदगी हेना लेनिंग्रे होरेन मा लाखलगा हायो युमदा हलगे युमदा लेरगे हायो इमादि कराय जखिया थाजदु मपी तप तप ताना तोपा हौरबा कोंपाक मसादा हापलिबा सा खरदु थोंजिल मरुमदा थम्मी अदुगा थादोइदा कीना येंगलगा मपीदु तैथोकली थादोइना अमु इमा कदाई जखी हाइबनीने खुमदेने मसे थाजिलक्तना मसे थाज तपना मामहलगी तुमहम कादा लेखिबनी थादोइदु कोकचावी बंकाई थादोइदु अंगांग पोरमबदगी पमलगा नंगदी ngसाइना हाइबदी कदोबा हा मामहलगा इतै मंगलेमगा इतै इनाउपगा वरी साहुबनी थादोइदु अंगांग पमलंबदगी मखादा सटलाउना मुक थम्मी नंगदी ngसाइना हाइरकपदी कदोबा हा ngसाइना हाइरकपदी कदोगे हाइबनीदा थाजदु थादोइगी मनिंगदा कीना येंगी थादोइसु थाजदा कीना येंगलमलगा मतिंदु कुटलाउना योटलगा मागी तुंगदा तपना येंगथोई इनाउबदु मंगोलजाउगी लुखुमदा संतानबगी हेक थंबा निसैदु चेना पाइरगा लेरम्मी मिकु खरगी मतुंगनी थोंगालोमदा थादोइना ओक्सन इरै खोंबगुमना खोंलगा कपगे खोजल खरा पुंखाइमु लेकाइगी मियोइसिंगना ताखिबदो मौनाउगा मौ अमुबिगसु मंगोलदा तुमिन तुमिना थादोइना हुई कपगुमना कपदु तुमिना तानरे सनाहसु मौनाउदा किरपना मौनाउना फुरकद्रा हाइबगी मवोंगदा तुमिना फमली लैरक वांगमगी लमकेट लमहाइबी मौसिल मनाउ अनिदुसु थोंगादा तुमिन तुमिना थादोइगी थोंगालोमदा चेप्था चेप्था येंगले चाही अनिगी मतुंगनी इनाउबा मदी थादोइगी मचानी सुरमले थाजसु मखोइगी इमुंगी मियेमा हाइबदु ओइरे थाजदु थादोइगी नौना पोक्सबा अंगांगदु पमलगा सुमांगदा नाउसुम इसै nganglगा तुलसीबोंगदु कोइना चली थादोइसु थाजदा मुक येंग अंगांगदुदा मुक येंग तौरगा इनाउबदा तामो इनाउबसु थाजना पोरिबा मसापिक पुदुदा येंगलगा करि हाइगे इतैसु
nupi ama thelasidana kashi yaroida chahi yankai haraklabani khoida chawdo oisano hayeng wai ahlo silakanda magi kana su leiroi hoi madusu khanaba yabu wani ai horen imaga bajiga dagi nongma manglemdu leikai yum ahanba ma I kupli aduga makhada leisabi amasu manglemda I lankhatli manglemna leisabi duda manglembina I yaradro ta manglem aibu I yarni haikrabo mina kari hairkadoino haibudusu hana ta khoni bema kaino ta manglem nangna nupi thiba khangridudi isaw yamna langbay oire ibema nangna nupa phangdrisu nachi yamna kanbay oramni nupi na budli silaklaba wari sanaba yaroi mari kan khalani chumila li khangawi huine san ubuda khongbudu adugo chapmanarani manglembina au adai haitare pakhangli li silaklaba wangang ba tapsilani liri khori na nganglani haidi nupi na nusibiraknaba khajak haurani tat patoi silani hawdong na nga saram daite thabado adugo chapmana khalani aibu nupi bangnaba tat patawba ukhroba nangbo ha nang sai makai aingonda tawri ta manglem bisu mathanda onthok laga noksa bige tawri manglem su yum mathak tu da manglem bi da yeng laga nokli manglem na manglem bi nangi minga aigi minga si haipe pu manari ne nangna bi si yaw ki bani nangbu kari numita poke ha irai aiga manari ne nangi mong sidi loi manaram du masile boiga manglem bi du matomta hanubase tawgi ngasidi ta manglem gi rasi adagidi atai tai loi hairau ne kai haidoiba amuk semjing gi hairoise mani langkhalo aina nang semjin ba kaise nangidi nupi thi phangdoini khanghanuba ai langkhalake ko tar ka dore amuk tar dore we adudaidi aina ai geron bdo loi haidoradi nang ai semjilaga lawbo ngamgodro ha kaino ta manglem nang ai lawgadabani aina nang lawgadabana te sonoi su surdana masi leisabi ri bisi aingondo sono kaina haine nang aina hujik phara lawrabana manglemdu yumthakta satlangna lewkhali manglem bisu makhwang melaga natik leidi lawne lawoba nang ngasi phawra ha ngasi nate hujik mo phawne adu itardi nang ngasi aina manglem du yumthaktagi makhada pai maraktu da songthakre ngasigi numit asida manglem du nupi sengkre manglem bidu manglem na sengkre matam yeyei thokna dana ahalaman singna harau harau yanaraga moi ani du thuna luhongbiri thajasu moi mayam sangdana masa manaw sakna nushina naw konbiri asumna afaba ahalaman singi masa mamu oiba singdi laigi imungda yumpal mane haina paujil piribani jamlaba wari asi matang aswaida loisinjabaga loinana tabiribi ahalaman ichina ibung ipwa kwai pumnamaktagi kainanaba yathangni jari yaifaminarasi